pang pedicab. Reboy, awan o. Karani. Di ra ko maaram ko nabulos labahi ate Alexa kan nanay. Ay, tinuod, Susan? Ay, oo! Mas dako ang kupit ni Kapitan kontrahan gastohan pagpahimuhan patway. Ay, Ito wala. dito ka barangay. Ngan amo gihapon din niya aton barangay. Mga kurakot, got basta mga kapitan, mga sigabot. Agoy. Nay! Ano ba kanina pa kami maghinulat na Ay, imo? Susan, nagtitikan hikarin na ni mo anak ng daranga. Ay, oh, psst! Saba kita hasapa. Oo, sama ka. Sasawa yung dalawat ako ini. Bisan tinuod man ito na akong gini-istorya. Anon, diri man bilibiton. Akon, pamilya, akon. Nay, ano na itong oras? Manunulod pa, sigurado na ako mga kamanghuran. Hitate, kanina pa lumakat. Wala naman lang tumakagkape, kay wala ka pa iuuli. Ano? Lumakat mo, tatay? Ay, sus, ano ba to? Ano ba to? Nagpapalit gayan tuhin kapi mo, tatay. Ano? Ay, hala, sige. Didaanay ka mo, mga Ay, oo, Mars, ha? sige, Didalanay sige. ka mo. Niya nalaliwat itong chismis. Ay, oo. Dahan mo pa ito na ako nagsusumatain mo. Ano ba? Upay. Tana na! Ito ka naliwat na istorya ng imbento. Ano nga imbento ha, Karen? Kumita ako eskina. May uyab na ito nga anak ni Maring. Hiila, di ba? 16 anos wala ito. Agad daw, itong uyab ito. Mga 30 tahon na nakamotor. Dito pa ko dito na nagkikinta eskina ha. Ay, eskina. Ito, mga 30 tahon na nakamotor. Dito pa ko dira nagkikinita ha, eskina. Mamay ka. Gintagan ni Ela ito nga iya uya, binregalo dito eskina. Inka waray awod ga lalaki, waray pa klas-klas, anpo to sa regalo, cellophane, color itom. Nay, diri at uyab ni Ellen. Para delivery ato yung mga parcel. Order ba online? Yes, napakamaaram ka pa. Mas batid ako haimo, Karen. Salit ayaw na pagrewa. Tuod na lang nga uyab adto ni Ela. Ngan ini pa ha, ini pa pamahatigod ka rin. Amo ngayon ito'y Paula. Ini ba nga aton amyaw? Kulot nga nalakat kay panggap ngayon itong trabaho ito. Amo nga mapula-pula itong wahit ito kay nalakat. Ako nagi, sorry. Ito kay nga mapula-pula itong wahit ito kay nga mapaho ito. Anitong trabaho nalakat kay panggap ngayon anitong trabaho ito. Amo nga mapula-pula itong wahit ito kung nalakat kay prostitute ngayon ito. Hostess ito! Ano? Uy, Nay. Ayaw pag-iinakan ni diri amo. Kay bangin kapag kihaan ni Tunira. Diri husto si Paula. Malagad, college graduate ito. Ha-call center ito na trabaho, panggabi ito niya duty. Ngan labaw nga diri at uyab ni Ella, nga nakamotor. Pwede ba, Nay? Sakto na daw ito nga pag pinanhimo-himon istorya nga diri amo. Bangin na kaurihan, igpapreso kay Tunira. Aw, igpapriso nira, direk na hadlok. Basta ako, nag-i-istorya lako. Iton akon mga Mars, iton akon mga nadodos kobrehan. Nga nagpapasalamat nga niton akon mga Mars kay updated akong nagpapabaro. Iton mga chismes. Nalilipay hira.
Ay, mo pa nga gabi, tay. Maamin, tay. Ay, maupay ba niya gabi? Uy, mamingaw man ha. Ano mo mga kamanghuran ka rin? Ay, oo ngay, antay. Ato kanda lola. Ato daw kunhira makaturog, tay. Amo ba? Ay, ginmingaw gud himo lula hay kaapuhan. Nya magkulit ano. Himo na hay man. Haim pa. Di ato tun iya mga Mars nga mga chismosa. Ay, totoo na lahi mo nanay. Mas ginuuna ko dito nga iya mga kasangkayan paging chinismis kontra aton nga iya pamilya. Di na nakakatimang no din balay. Ay, amo nga ni tay. Pareho yan ha. Imbis nga magaram ako kay eksamin. Pag abot ko, tambakan hugasan tikang pakaninan aga. Hinkasarang nalalin niya balay tay. Amo balito. Oy! Uy, Opay, kaya ane nakabukared rin. Susan. May pangiklopon ba dida? Waray panay kay una ko panipig. Ano? Kalurog. Oy, ano pa ito mo ginuhulat ha? Pagluto na, dali na, kay magutom. Oo, nay. Ay, Iri lang yan Susan chismis na imo ginatindiran niya na. Pati na ngayon gapit pag iniinumin makahurubog. age ikaw rin din, banak ko. Amo nga laton akong kalipay. Amo laton kalipay ito imo asawa. Imo pa igihikaw ha akon. Ay, ay, kadi daw, makis para mawara ito ka imo kaaborido. Ano ba Susan? Iti mo, baba. Ayaw dukot ha akon. Matuba-tuba ka. Buragak gudan niyo gininom kay. Iba't imo baho. Ay, sus! Idkartihan na lang ni mo rin din. Ano ang kartihan? Halagadan una. Sagheran ka la, dagos mo na ako dado na kwarto, ngan maglak. Tapos yan na. Nandidiri ka akon? Kay mabaho. Ala, kung nadiri ka, pagbileng, hindi ba? Bahala ka! Susan! Salamat. Nakapantipig na gihapon ako din na balay. Ay, ang kambuboy-boy ngayon gimpahimo nga assignment. Ay, sakto, ibubutang ko na la iyabag para di may ngalimtan buwas. Ano? Hitate natawag. Kano daw la? Tay! Hain ka! Wala ka pa man uli! Himo nanay. Ay sus, nagpakiana ka pa. Siyempre, atot sister nitong iya mga Mars. Di na gud imo nanay magbabago. Kalipay na gud niya itong pagighinarampang iti mga kasangkay niya mga chismosa. Sana daw lang imo nanay magbabago. Sana daw lano. Di ka istorya gani nanay tay. Sige nga unahon kita niya. Tagan hindi ako nga oras. Diri iton iya mga Mars nga puro pakig chinismis. Amo na. Katapusan ko na ni nga pakighimang raw iya. Diri pa nga ni mamati akon. Diri ko lang magbasol. Tay? Hambogan. Pabalay-balay hinda ko. Ngayon pala, lonhabang ko. He! Huna ito nga mag-asawa nga digongan berhenya. Nga dira ko makakasabot kung diniran sa lape. Nga gimpatendog ito nga dako nira nga balay. Kinutang lang ngayon ito habang ko. Ngan pati ito nga ira nga sarakyan na kotse. Utang gihap ito. Ay, pastilan ka mga hambogan nga mga tao. Ada kay, maharam ka mo. Gimpasamwak ko gad an pagchismis. Ha, agip ko sa pagchismis ngayon pasamwak. Kugad an gimpas ada kay, maharam ka mo.
Kempasamwak ko, God! Pagchismisan akon mga nadiskobrehan, ito nga pamilya ni Virginia. Amo ito yan na itong sumsuman nga istorya din hiyaton dapat. Nakasabutira tungod ha akon, ito na akon mga bars. Reden, Karen, hoy! Ano? Iyo man lang ko ging kikinitaan. Dire ba ka mapakyada kung kay ano nga nahibaro ako? Ang sekreto ang pamilya? Ha? Ang pamilya Badilla nga utang habang ko ito nga gimbalay nira pati ito nga kutsi. Dele, bendoro ito na akon mga mahal sa akon. Uman ka na ba pagchismis sa amon, Susan? Oy, Reden! Ano ba ito ni mo problema, ha? Nag-iistorya man lako. Maisog ka man. Nay, kalma la. Di naman nag-iisog ni tatay. Kay masumok ka mo. Kamula itong di rin nalilipay ito na akong gibobuhat. Di rin ka mo suporte ba akon? Maupay pa ito na akon mga Mars kay nagchichismis nga niya ako. Ay, maupay ko dito ni Ira pamate. Ngan maupay itong Ira karag tatawa. Ano daw lano, Susan? Kung ikaw itong pagsugaron, pag himu-himuan kay ni istorya nga din mo, pa'y malilipay ka? Oy, excuse me, Reded. Perfect ito na hapton pamilya. Waray hira masususon. Buutan ka nga ba na? Dere mga pasaway ito na akong mga anak. Labaw nga waray tautang besan sente mo. Alayon ha, hinayan ito mga gamit. Alalay lahat. Oh, sige, ito, agi, hinaya ko dito. Oo, hinay. Mabugat ito yan, mabugat. Oh, sige, hinay. In mga animal man. Pari nga sa. Karen, ano ade? Mahal ba yan ito? Naghahakot na hin mga gamit. May din na maukuyhan. Di priktihan nga balay ni Ramana sila. Ay, hindaw. Makita ko kung hino ito natin magiging amyaw. Hoy, Karen, isol daw din na. Makita ko, isol. Ay, kay ano? Kilala mo? Oo, sige. Oo, Ah. naram ka man mahal ba yan ito? Oh, sige, hinaya na niyo. Kay ano na? Nay, kay ano? Kilala. Karen, isol daw din na. Makita ko, isol. Ay, kay ano? Kilala mo? Kita ko, isol. Ay, kay ano? Kilala mo? Animal. Sige. Waray na ba iba nga bao ko'y hito dida? Kapot. Ura-ura man hira sila. Waray magpilit turutuhay nga magpilit eh. Ay, dera ko da ayon hito nga aton bago nga magiging amyaw. Dera ko da ayon ka, Red. Nay? Totoo na lang mo nanay. Bisanin no, waray gud ginaayonan nga bago nga kita. Amo nga ni Philip. Amot siya pala niya pagkita kan Ate Alexa. Duro man dayo na niya kasina. Ano dalan rason na no? Saring mo, buutan man yan, mag-isasang kayon. Tinuod ito, Philip. Buutan ni ate. Hindi rin pagod lamot. Hinubay itong mahatag, bago pala namon nga pagkita, pakasabot niya nga kami ang amyaw. Gintagan dayon kami, imported nga chocolate. Ngan chorizo nga tika nga Cebu. Ay, marasan duro. Umayon na ako mga kamanghuran. Ano man mo nanay? Narasahan gihapon ang iya kinatag. Ha? Kumaon, pero sigin reklamo nga di rin marasa. Pero naubos siyan. Kumaon han salin na ako makabugtuan kay kanugon daw. Ay, kita ka. Ano dulat masisirang na imo nanay no kung makasabot, nga may uyab ka na. Hiya ako. Amo nga ni. Nadiri pa gulit iya. Karuig niya nga,
magtapos ani ako ito na akong pag-aram. Para wala daw mayakan itong mga tao. Aram ka man. Na diri chismison kami. Kay chismosa man ito na ako nanay. Ay, sus, oo naman. Oh, basta ikaw, syempre. Bebet, Namiss este ko ikaw. Siya, pipikat. Ikaw mo naman. Napakabahusay. Ikaw ma-intrigue. Napaka-sexy. Magasaban nga ni. Hilabay itong liog. Che! Nay, Basta adi lang. ka. Hindi mo nangangalsan na liwat. Oh, boyset. Makangaralas pagkinita. Siguro. Kabit ito niya ka istorya yan cellphone kaya nagpipidikat. Diba? Ano nga kabit, Nay? Iya ba na nga abul itong iya ito yan naka-istorya? May dababa na itong kaistorya nga nagpipidikat ha. Karen? Ikaw, Nay. Bisa na itong imo napapansin kan Ate Alexa. Wari man niya gimbubuhat nga maraot. Ay! Ano nga waray ito niya gimbubuhat ha? Waray ito nga iya pakik-inistoryahon ito niya kapit yan ha. Maupay ba ito ha? Maaram ako kay ginchismis ko ito ha akon mga Mars. Hoy, kabit iton iya yan nakaistorya. Amo ito't akon tahap. Ay, grabe kung makaistorya ha cellphone. Patastas. Di rin naarigla ton iya mga anak. Gintatapod lah iton kabuleg ganiton yaya. Sigurado ako. Diri ito nga babae, nakakaglaba iton panty nga hinubo kay permibese ito niya cellphone. Grabe ka man liwat, Ay, Nay. tinuod man! Kay ikaw ngayon, Nay, nakakaglaba ka. Nga animal mad! Hoy! Dagko na ka mo! Iyo na to trabaho! Oh, imo tatay, hain man. Umuli na batik ka nga trabaho ha, Karen? Kanina pa, at may istorya ha, cellphone. Naliwat! Ay, usap pa itong tao. Permi nala cellphone itong kinaptan. Kada ko pagkikita, permi may kaistorya. Ay, di rin na nga nakikigstorya akong besa naman lang pangumusta. Animal, hino daw lang itong permi nga kaistorya ni imo tatay. Nay, pasag din agad lay tatay. Baman ikaw, dir ka man niyaging papanginlabutan. Bisan makaraw na itong imo gimbubuhat nga pagpianli, bakit mga tao nga waray man gimbubuhat nga maraot? Nga leche! Hoy! Ayaw ako pag-sermo ni Karen. Anak ko la ikaw! Maaram ako hito na akon mga gimpipidanyakan. Ngan waray magbubuot ha ako, di entende? Hala. Uy, ano ba naman ito ni Susan? Hiri din. Nga dito niya upod nga babae, ang iri ito ang miyaw. Ang giniliniibak ni Susan. Haamon. Ay, diri ini maupay. Bibidyohan ko yan. Bibidyohan ko. Ngan igpapakita ko ini kan Susan. Mana LV? Lalay, ano na pa siya naman kamungan niya balay? Hinanay ba ito ni iyo tuyo? Ay, oo, Karen. Importante. Anay kan, mano lang doon, naipa. Naglalak pa yung mano. Nawiwihiya Ay, ti lalay. Oo, Karen. Importante. Oo. Bayot, madali lang. Hindi ka nga na niya. Wari ka na magkakanta deh.
Wala ako yan, kaya rubat akong kuwan, di na. Ay, oo, Karen. Importante. Hinanay ba ito ni iyo tuyo? Ay, oo, Karen. Importante. Oo, Karen. Importante. Kakasyak niyo. Niyo. Mida kami papakita nga ikakasyak niya. Ay, Niyo. oo, Karen. Niya. Karen. Kalbuang kan. Susan. Okay. Ay, oo, Karen. Importante. Oy, may da kami ipapakita nga. Ikakasyak niya. Sigurado, chismis na liwat ini. Ay, baka ba? Ay! Ano itong toyo, ha? Bumati ako nga, ni ka mahabalay! Kita, Mars. Okay, kita, Mars. Ada nga video. English video kita. Ay, ano? Ay, nga. Ano ito Kita, nga video? Sige na. Pakita ako. Bangin, mau pa ito nga chismis. Sige na. Kita. Oh, ano ah? Ha? Dire! Mga animal! Oh. Try down! Ay, kinligo ako ito na akong bada. Ay, kinligo ako, Dira! Makita ka ako na babae ka! Makita ka! Hoy, Susan! Ay, hoy, Makain Susan, ka, Susan, balik ka balik di! ka, hoy! Balik! Hoy! Kakalbuhong ko! Hindi ka babae! Hindi ka pagka-Alexa! Manalalay? Oh, Mana LV, ano to nga yung pakita nga video ka nanay? ay, May kabit, he mo tatay. Ano? Diri! Ay, ayun yung pag-imuhimo yung istorya ni tatay. Dito niya mabubuhat. nabuhat na Karen. Ganito nga iyo amyaw, itong kabit ni mo tatay, hi Alexa. Ano? Oh, Diri! Karen! Ano tuloy mo, nanay? Hilot ka yan itong duro man itong kasina. Tay, tinuod man ginsumat ni Ramana lalay ng mana LB. Kabit mo yung ate Alexa. Bato na ako, tay!